Shalom, horas tuhita saluhutna. Shalom. Shalom mamang pandita nami. Ora shalom. Oras. Sonari jupang dopita amang daina di pelajaran parsejarah sekolah sabat di YouTube Advent Batak Ministry. Ima di parsejarah paunapot. Sonari uluan di parsejarah amang daina akka namarukil di tangia. Sonari asa bersejarah kita tujuan ni persejarah akka namarukil di tangia. Sonari tajahama ayat sapilota tapagido marini amang pandita purba mancaha ayat sapilota. Aisyah pilota di partikeno di persejarah ponopon imana marluluan akan marukil di tangiang dienet mes siap pasal mes sarasa plonom Aisyah roli dua songonom hatana tolong doroh aku di Jehovah ala naung di tangi hojo yoki parhu raja yoku ainunga di paeleng pinggol na tuau jadi saijowoku ma ibana salelengau mangolu songni masahatna mardongan mau lihat. Mau lihat mah dia amang pandita purba mabayan ayat sapilota di sadarian. Sonari tapangido ma harini amang pandita tabubolon tangiang pamuhai. Tapasada marohat tamartangia kita. Oh Tuhan Jehovah debata amanami namarha bangsa di Bano Gijang. Mupuji hai pasang pami kuarmu. Siala asi dengan dibasam mangaramoti hami. Sahat tutikion tadlumubi akan aposom nanaing mangalean persejaran di persejarah sekolah sahabat nami. Marite YouTube Advent Batak Ministry anggiat malemang dia sido dengan dibasam mariti tetodim to di perbadia nampurno kiro hado pikiran nami baik naposomon baik naposom amang pendeta Simanukalip amang pendeta Silitonga amang pendeta Sinambela amang pendeta Purba amang pendeta Sitohang bahkan amang pendeta Pasaribu anggiat maliamang urupamu hami asa takasu pasata persejarah non gibi pasu-pasu di hami bahkan terlumubi dina manangihon terpasu-pasu nasida jalaha muliaon di guari Tuhan mulai tema Tuhan jakun mapangiduan dot hilik namun usum bawon hami marhite nak Yesus Kristus nang mati mo kapami amin. Mulai tema di amang pandita tampu bolon, nama baik tangiang pamuhai di parsejarata paunapon. Ada orang termasuk parsejarata di Saminggon, hujahama sabab botari, ima didok sangonan tuhita, amang dainang idama molo sasahali homak katai dohot ale alem na jumonok manang dohot dongan saripem hatop manang lele na sursar do pardonganan ni jala tutudo tau tubu do parbadanan suang songoni nang tangiangi dona umarga dina
patuguhon partalian dohot debata. Sonari amang dainang marsyajar mahita ima parsejarata di sadarion asa taboto ahado tujuan ni persejaraton di uluan ni persejarata akka na marukil di tangiang. Ima tapersejari ma di hari Minggu ima na di patorang amang pandita utasoi suku-sukun di amang pandita. Di Daniel 2 ayat 21-20 di dok songonon amang pandita. Buasa ma martangiang si Daniel jala di dia do naboy ta persajari sian tangiangon. Upasat tami ma tu amang pandita utasoid. Mardongan mau lihat. Mau lihat ya amang pandita nami nabui mabaca da suku-sukun buasa martangiang ima Daniel polado sapi martulu damang do dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus nama dohoti cenelon yang go uluan manang pakal ni persejarat di hari Mingguon Daniel na daulat. Nah, takas do ia taboto si Daniel na daulat do iba manang nasetia tu Jehovah. Jadi Daniel masada si anak kanabiku di bagasa Bibel takas taboto do songo dia baritana. Yang go si Daniel marsakap do ibana di bagasa rohana asaunang ramunanna dirina marhite akka si panganon ima si panganon ni raja marhite akka anggur sinuon dohot ale-ale ni si Daniel natulunai. Jadi opat talak na si dia palalung tadi mangoloi di bata dangolo na si dia pasaur hod dirina tu si panganon manak si inumon ni Raja Babil. Jadi di basa-basa di bata matuk tu na si dia tu naupati ima parbinotoan hapatasun ya patas marroha di selutak kasurat nang do takka hapistar. Ima aladang di pasar pun ibana diri na tokka si panganon. Ya, di pasar pun ibana songon hatani Tuhan naloho tumuluna nasujadi ramuna diri wakka si panganon na di parsubahot wakka pilihan wakka bigu. Ya si Daniel marbinoto do ibana jala huhu do ibana boy manakapya kanipi boy di boto jala boy patorakon ima disahapon debatatu ibana parbinotoan. Jadi mulo tajahaya ke Bibel digompar hodoi si Daniel sahala napistar di Daniel sada ayat 20. Alam maringat do di bagasan ibana todini debata. Wasa pistar maringan todi ni debata di ibana. Alanyaha dang marsauri bana tuakka nahudar tuakka naramun omma gobaran sahala nasolhot situtu partalianna jala manotong doh debata. Jadi mulo tapai hutihu di Daniel 2 di do disi ima Raja Nebukadnezar diharuarhon pareta lao pamatehon akana pistar di Babel. Alanya ala marnipi ibana. Jadi waktu Raja Nebukadnezar mernipi bormini ditikimudum hape dungo marsuguk ne batang dingok be ado na ini pikunin. Gabe tarot dam dongoluni si Daniel dohot akka ale-alena ala tung macai pasang do anggo paretani Raja Nebukadnezar.
Jadi mangalului masih Daniel tu debata hado nipini rajai. Di Daniel 2 ayat 10. Dina patuduhot debata nipi tu si Daniel tormartani yang dui bea. Dilopik ma tangan na singga ngimana huhut jala pasahaton hamaulia keo. Aima nunga tadok aguan hosa alai gabe dang be agua kosa ibana. Salpuma akka ari jala margatti soring akka raja Daniel totong do ibana sahalak panuturi di harajaon jala digobar do ibana sahalak na sumurung ay di na sumurung do di bagasan ibana. Jadi disakka rohani raja ma babakit to ibana bahin palumean ni sadok harajaon nay. O di Danilonom ayat 4. Alai dang adong sidir jupang nasida manang hajahaton nang guseda. Mula piadong roha pangiburuon doho tahina jahat. Sianak kasih tua doho taka hidup na asin. Daniel ba ibana totong do marsi hohot. Tu debata jaladang mabiar ibada di ngulu-ngulu nang jakatang yang napos dorohana tu debata. Jadi hitape nakpe adong namargidjang ni roha, adong namarlate ni roha, adong namarhosom ni roha, tuhita. Pasa hato tama itu debata di bagasan buat ni Yesus marhite tanyak ka. Nah, unang gabi kita gabi gali haporsiaon lasta tinggal hon ima akka paret tamanang hatan ni debata. Jadi tuhita on seda sitirun dong. Buah sama si Daniel pola ibana marsinggang martangiang mangalopi tanganna pasahaton tu dibata saluhukna nguluna. Siganu pari didok disot tuluhe di martangia. Ala mangiburu akkadonganna sa ibana negemina pistar masa ibana ikonu duetta masa ibana segala masama di ketiga kun kana sotoho halai totong do debata madongani si Daniel. Nakpe di bagasan na menghadapi hasusan martangiang do si Daniel nakpe tarodam hosana na masihoho do ibana jele jugul di bagasan tangiang. Kita pikut jugul do di bagasan tangiang. Lapatan na manotong martangiang. Jugul dang nagabe masuk na tahina jahat. Tulu hali di bagasa sedari song naso malibana martanya. Jala oddo na binering ni jol. Ada adong na lau benutta lau masikir honi lau masuragi honi. Kolan na tulu hali martanya hangido ibahana ninna. Jadi tangyang na di huto pamatang na imana marsinggang jala tulus pasahaton pangiduan hamulati. Jadi unang gabi-gali kita matang manang na dinapiak pehita pamatak tatapasaha maparjulu tu debata. Di bagasan tangiang pasal diramoti debata. Hai noaimon gurang doakan atau putopu marujung nguluna. Adong na mati mudum, adong na mati tabrakan. Matobom adong na macam mati sahih. Jadi di parngulut ta siganu paron guk akka paruk kilon. Alai ikon jugul do hitanin na martanya. Jadi buah sama martang yang si Daniel sampai pola tulu heli.
on nagabe sada partajen na tung masay gumos do tuli bata. Apa kita mulai sukun jika halima kamu matang yang mulai na tu kita dia tong do tulu halinya tanyang mangat tulu hali kan itu apa dak sono ya mulu mangan menugut sehali pertanyaan siarian dua hali si borong itu hali adangi maksudnya mulu si Daniel martanyang si spesial di mana tulu hali mangaduk dia duk pun ibana madok pak Jerusalem si spesial dungi ibana pe na martanyangi dang na holan na mengido mulu kita mengido holan na mengido dangi pasang pun di batalu pada dulu ya manopok dosa ipeta pangido ma aka na hubat tumuluta jadi memang suku-suku munai na kaningan bahasa tutu martanya si Daniel sampai pola tulu heli jele elusna na kaning nunga hupat orang imanggo si Daniel imana patas marohan na daulat pengido si tirota asagabe dapotan bohan kita hahapi na masa di nguluta tapos marohat tatapasah tu di bata so si Daniel pertanyaannya jadi ganuk mahita tabai perteliat tanah hot tu di bata ima marhite tangiang jadi anong musim dokon satu nganyulau do tangiang lapatan na tapajulu ma te bata marhite tangiata aka diurupi hita itorboi sikok sudah kau dah onima amang pandita nami mau lihat ma pasa tami di suku-suku mereka halus na jepek na boy pasaha debatama masuk-masuk ita amin Mau lihat tema di amang pandita M. Hutasoit di parsejarata di hari Minggu sanggia mahita boy taulahon di ngoluta songon si Daniel ya torus si mana namar tangiang jadi sonari masuk mahita di parsejarata di hari Senin ima na di patorang amang pandita tampu bolon suku-suku ni amang pandita tampu bolon molo tarbain hita do marsinggang alai somalna dang taulahon buasa mana uji orang ujiamu marsinggang dina martangiang hita muse dungi idama songon dia doi mangatu ditikim rapon debata hupasa tamima tu amang parita pobolon mardongan mauleti Mauliate ma di suku-suku ni amang pandita si manukalit nang di pasah Tuhan ni apala di tikion. Sialum mahu pasah tami tuita sialuhut na horas. Lasrohan nami pajupang musaita di persejarah sekolah sahabat marite-hite YouTube Advent Batak Ministry. Akadamang do dainang belgade roh nami dia ka saluhutna nahu pasah tami sailingon gabe pasu-pasulas ni roha. Mana bapangatusio jala pajanokor hatta jodoh di Tuhan. Baik, di naisukun ni amang pendeta si manukalit di persejarata pada tikion molo tarbayan hita do marsinggang alai somalna dang taulahon bahasa ma nang ujionmu marsinggang dina martangiang homuse dungi idama songodi doi mengatu ditikim rapon debata persejarata sonari ima parange dina martangiang nunga di leon amang pendeta utasuit pamuhai ni persejarata songo dia martangiang ina kaningan marite ite na posona ditikion didok di persejarah sekolah sawata taringo marparange di na martangiang dilehot do tuhita paingoton mu se ia
tangiangi dada holan mangaramoti bertaliat tatoktong marsada dohot debata. Ya, dada holan mangaramoti bertaliat tatoktong marsada dohot debata. Alai dalan paboto tusibulisi do ulaning, ya, paboto tusibulis ise do ulaning do ngatta. Jadi tiki martangiak kita taboto matakas disima sikapta natapa dari dahon do ngatta de bata. Bahkan di namar singgak kita di manugut niari, tudos dosongon na patuduhot tu pangisini hahulumun ia dina sadari i debatado natapillit. Bahkan didokon debata manongos akka suru-suruanna tula bukta dina martangyangi hita. Bahkan dungi di patugu mahita jala diramoti sian musu ahulumun. Ulawan marsinggang terlubumi didiki martangiak kita ima patuduhon parange haserepon niroha. Ya. Dina marsinggak kita di julun debata humatup dorohat taipeak. Hinarhon ni pamatang dot hatata disi patuduhon ay ibana do namarhuaso jalahita anak na tinopana sabing. Nah, molota pareso do di persiajaran sekolah sabat tahun napatorakon songo dia do carita akka contoh namar singgang martangiang. Molota bereng di buku Daniel pasal apidu orang ayat 10. Ya. Dohot 10 sada. Dilihat dosi sada tudus-tudus idok songonon. Dungi didokon Raja Darius ma sahapon surat sahapon surat patik dohot ora-orai. Ia si Daniel dung di BG nangtar surat isongoni nakok ma ibana tu bagasan jabuna alai adong do jedila akana talak tukan Yerusalem di bagasan bilutna pargijang. Jadi tuduh hali dinasadari ibana mangalopit uluni totna lao martangiang dohot mandok mulai itu debata sandok songon na somal binahenna na sai laon dakolan na posoni Tuhan si Daniel alai monotaberin do di Lukas di buku Lukas 22 dilihat do sitong contoh manang tokoh Lukas 22 ayat 40 sada. Ima Yesus sendiri anggo ibana di pa pulik ma dirina sian nasida arga tuk dang gurun batu marsinggang ma ibana martangiang songonon. Dakolan Yesus di ulaun ni apostel bidu pitu idok disi ail alai namar singgang ma ibana hu di pagoko ma suarana mandok ale Tuhan unang jujur dosa nasidai jadi dung didok songoni modding ma ibana
Na posoni Tuhan marsinggang martangiang ima Sitepanus. Bahkan mulau tajado muse di ulaun apostelsia ayat 40 ya songo dia si Petrus martangiang jala bui ma imana marsik didik marsinggang imana bue hehe bakke ni si Tabita namate gabe hehe sen namate mangulu muse mulak mangulu di ulaun ni apostel 20 ayat 76 tongdo di patorang di si ia apostel Paulus pe marsinggang do martangiang. Jadi menurut abereng do di contoh-contoh menang tudus-tudus nih persejerata pada tikion. Baik si Daniel, baik Dios sendiri, baik Stefanus, si Petrus do si Paulus di patruna sida do songo dia parangena sida di namartangiang ima marsinggang ya aharun natabu persejaran di nasida na marsinggangi si Daniel marsinggang patuduon komitmen ni ibana ya Jio sendiri marsinggang pasahatun saduhna tuadupan ni aman yang dibagi jengi di akka pernguluan ya nama sayborat dah kolani si Tepanus marsinggang di pasah imana penderitaan nacit di bagasan nguluna jala dipanggil di mana hayasani dosa ni nama dangguri ibana ya ia si Petrus marsinggang martangi yang mangido huaso asadong mujijat maritehite mula mangulu namate dakolani si Paulus pe marsinggang patuduon hasadaon ni mana ya sada di bagasan holong rap dohot huriyai jadi tabo otomatis ia marsinggang dada holan posisi ni pamatakta marsinggang dada hola soni alai sada buado rohat taon tapatudu tuduk serep ya tuadopan di debata di salhukna akka situasi ni panungulutta na so tabo to songo dia ya jadi ia martangiak kita marsinggang na tapatu na tapatudu do disi songo dia hita pasangap pod debata debatai sangap di hita songo dia rohatta tedek dibaca torok ni roha tu depan di debata songo dia hita patuduon haradeotta mangido ya aha na naing si palumehon ni debata tu depan di debata ya memang dang dibatasi songo dia hita tangiang tu depan di debata alai di tikion merperangi di bagasan tangiang ya marsinggang tu depan di debata tapati tapadalida ho marisi songo dia do pikiratta hibul tu debata ya hita martangiang marsinggang pataridahon memang sungguh-sungguh do hita jara dapat tado marhiti-hiti sada pengalaman partondion na luar biasa memang salina urokon ya dang parangeta sabing ya dang parangeta sabing na patuduhon ya ina perlu alai parange perlu ala ida patuduhon hita na pasangapon debata tuduk tu debata rohatta tapahibul tu debata jala ekspresi songo dia hita patoro torohon dirita tu depan debata jadi di suku-suku ni amang si manukali na kadeng nang di pasa tu hita dabang dainang ya asa tabo takas bahwa molo terbaik kita do martangiang alai somal tak marsinggang ya martangiang marsinggang alai somal nadang taulahon buah sama
Nangujionmu marsinggang dina martangi yang homuse dungi ida masongon dia doi mangatu ditikim rapor depata. Jadi memang molo tutu terbaik kita martangi yang marsinggang buat sang taulahon. Au pribadi pe hua tidak di molo dong hal-hal nama saya kotian naik pasahatok kutu depan di Tuhan. Martangi yang marsinggang marpuas sudah pe bahkan patuduhon iba betul-betul di rohani iba di bagasan torut nero watu depan di debata napa satu saluna. Jadi yakin doa molo tatusi para molo bui tatusi mabain parangi na dinggat tu depan di debata apalagi marsinggang di napa satu saluna totu kita pe buru mangulahoni di bagasan hadiriota. Jadi ima persejaran bahkan halus nabui hupas hatami. Mari te suku-suku ni emang pendeta semenukalit apa ditikion. Giat ma didongan itu hak kita saluhutna. Mardongan moleate. Amin. Mau lihat mah dia pandita tampu bolon na patora konpar sejarata di hari Senin. Seanggia mei boy taulahon di bagasan ngoluta. Sonari masuk mai di parsejarata di hari Selasa. Imana di patorang amang pandita sinambela. Suku-suku namang pandita. Sadarion dina binolosmu akka ari-arim. Dina di dia manang songon dia hita makusipon tangyang di partalianmu doho Jesus. Boyo di patorang amang pandita sautik mardongan mauliate. Mauliate ma horas madihita salut. Dia mo Horas. manami inanami diakan tumangihon barita nauli sian abemon sai di parton dituan maita lau manjalo hut mengatusi sian persiajaran nau pinasahan ni akan naposo ni Tuhan. Di persiajaran hari Selason nunganakin di Sukuton amang pendeta manukalit sadarion dina benulusmu na akaryarim di dia manaksongan dia doho makusipon tangiang di pertalianmu doho Yesus. Jadi di bagasan suku-suku non na mangingot dia ka ari-ari na uktabulus di pardalanan ni ngoluta songon dia do partaliata tu debata. Songon dia do jok-jok na hita marhusip tu ibana. Jadi marhite suku-suku non na paingot tu hita asa diganup partikian manang diganup inganan na buido hita martangiang doho debata. Nakin nung atabege molo dibugasan partikian na denggan badu menggam mahita marsinggang. Alai dak pola ikon say marsinggang asa boy martangiang. Nung ata persejari mamilit inganan di jabud di meja menang dibilut alai di perdalana pe tongdo hita boy martangiang. Di bugasan Bibelon adong na perlu taberang yakka pertangiang. Nakin nung nga tabige siya na magpendeta utasoit sa halak pertangiang na burju ima si Daniel. Sanari begiot tama si Henok mardongan doho debata. Rap mardalan rap makatay doho debata. Ibana sadahalak pertangiang. Malu tajahay Bibelondak po na godang ayat na manaringoti taringot tu si Henok. Alayadong do di suraton taringot tu nguluni ibana. Natung masay solhot do ibana tu di bata. Di perdonganan ni ibana. Di pagkatayon ni ibana. Alay tajaha majolo siyan sada musalima
Sada Musa 5 ayat 22 Rodi 24. Jadi dong di tubuhan si metu salai sai marparange mardongaton debata masih henok 300 tahun lelengna jala di tubuhon anak dohot boru. Jadi 365 tahun sandok umur ni si Henok. Jala sai marparange mardongaton debata masih Henok. Dungi ndang di sibe ibana ay dialap debatado ibana. Songonima hatani debata napatorakko taringot tu si Henok anak ni si Metusalaon narap dohot debatado ibana mardalan makatai mardongaton debata 300 tahun. Songon jolma biasa mardongan do ibana. Dak pola ikon dipapulik dirina sian jolma manang martapa di tongani harangan. Alay tong do rap ibana marsaor do hotak kadongan jolma. Alayadong tikini bana mardalan rap do debata marhite pangalaho dohot parngoluon sigano pare. Dan di bugasan perdalanan ningolunaon ujungna dialap debatai bana. Artina dang marhamatean. 365 tahun mangulu di pertibion tambang ngulu sisa leleng ni leleng na di Banua Gincang. Ia si Henok di tonga-tonga ni godang ni ulaw na si Ganopari na toktong do ibana mangaramoti partalian na doh debata. Nagabi persejarah tu hita di salhut ak kaulaw ta si Ganopari asa tok-tok tapapulik ti kita law mardalan rabdo debata. Didok lam tu borakna manang lam tu susana ulaw ni lam jumokjot jala lam jugul ibana di bugasat tangia. Berarti perngoluan ni senak tong rosong perngoluta godang do akan masa hasusaan di ngoluna. Lam borat ulaw ni lam godang ibana martangia. Lam roh hasusani lam jugul ibana martangia. Nakin nga di pato orang ang panitaw da songi tarangutu jugul ni na martangia. Adong do laban ni jugul. Jadi adong do laban ni jugul tutuhani. Jugul martangia. Songon di natarsura di Roma 12 ayat 12 namandok marlas ni roha mahamu makirim marbenget ni roha mahamu dihaporsuhon jala jugul hokamu matangiang. Jadi taberang Madison si Daniel pe jugul do martangiang si Henok pe jugul do martangiang. Jadi alani perlu do hita pe marjugul ni roha. Dinalaho menjaga pertaliata doho debata. Melutajahon di tondi hasurangon di sejarah Parandabi jilid sada halaman 10 sada alam tumakas di patorang na poso ni Tuhan. Sitiruon do perngoluan ni si Henok. Di pada ibana do dirina sian aka naso gabeak alay di pasolhot ibana do dirina lau pasabapon uas dohot malen ibana di panandayon ibana di hadebataon. Jala holan debatadon na boy pasombu uas ni ibana. Marhite siya noon, ia si Henok patuduhan sada gombaran na tung masadenggan tarigot tu debata. Asa hita pe lam manakas manian panandayot tadi debata. Asa lam dipasombu debata nang uwasta. Ya.
martangiang ya diganup partikian manang diganup inganan. Molo tajahai itu di hatani debata songna tersurat di Pesalmen 130 sia. Pesalmen 130 sia ridok songnon tung tu dia ma tarbahenau lao marado potondim. Jala tung tu dia ma tarbahenau ma porus marado ponbohim. Pabuahon dangadong batas tu dia pehita di bereng debatado. Tung sura manaik au tu banua ginjang di sido. Jala tung sura hubahen banua toru podo makku idama di sido. Tung sura menginjam ahu diaka habong ni buha siang hari laho songgop nian tu baribani laut. Nang disi saita guon ni tanganmu doau jala tiopon ni siamun muau. Marhite ayaton nungalam takas di pabotohon ay dangadok hape ola tolak na. Manang di dia pehita martangiang di bege debatado, di bereng debatado. Tubanua ginjak pehita, tubanua toru pe, tubanua tonga, berengon ni debatado hita. Atong malo di sita martangiang begeon na do hita. Nah, jadi om manakin alus ni suku sungguh dia ke ari-ari natabulus songon dia dohita makusipot tu debata di tangyakta. Jadi huingot ma di sadatiki borat mahamisyat poros neng la mengirim hepeng ni gereja perpuluhan do persembahan. Jadi ke Tubagan Batu do kami mengirim manang tudumai. Jadi borat mahami sian poros lau Tubagan Batu. Jadi dangarong dope 10 kilometer golap. Golap sudah. Uden. Jadi martangiang lau borkat. Alai martangiang imaiba di atas ni karetaon on ngamulai rodan. Bahwa kami dipudi ngadura sudah nun. Awai saya ni gas mau karetaon. Terus uber kami di jolo soni matong golap na. Laku to mangnadok 30 hali ana martangiang di atas ni karetaon. Siap por satu bagam batu adong maral 50 hali martangiang. Jadi uber kami ma udan dipudi, udan di jolo. Dalanon nga gok ai. Alai saya hirana hulelehami maudani merlujung udani. Kancang karetela kancang udani pasisihon dalani. Akhirnya saat kami tu bagambatu dangadong marai nanggotik. Jadi memang toho do dang ikut saya pola ikut pilitota inganan na dumenggan molo martangiang ikut marsinggang. Alai molo boy do marsinggang. Ima sikap na dumenggan ato. Alita biarang do. Molo songon si Junus martangiang. Mungkin ngado faktoru ulu ni bana dibutuhan ni deke. Alai dang dibutuh mana buake dan ni bana. Alai di pagugo ibana do suarana martangiang tu debata. Anggo pamotuan ni bana naung di dasar ni lau do ibana to. Hape naung dibutuhan ni deke do ibana. Ngamar gulu-gulu kotoran ni deke ulunai. Alai di sini pasatibana do tangyang na tu debata. Atau ngalani sanari tapagomos rohatta naik konjugul mahita martangiang. Songon si Henok di perdalan ni ngoluna terus marsi terus di mana marhubungan doho debata. Jara malutajaha muse di andung-andung tolu ayat 55 dot 57 di dok songonon.
Jadi hupai jojo maguarmu ale Jehovah, sian godung apala na bagasi, ditangihon hodo suaraku, unang tung padaw pinggolmu sian buhiki, dohot sian anggu-angguki. Jonok doho, diari uju na jojowa utuho, nimudo, unang homa biar. Jadi songono masalah kesaksian si andung-andung ni si Jeremia, na patuduh si Jeremia pe di perdalanan ni ngoluna, tunggo dang doha susaan. Poda do didok si Jeremia asa songong gawe pastor matanai ala ni godang ni iluna. Jadi didok disaksihan marhite haton, pabuahon na ditangihon debatado suaran. Hita pe porsiama hita natanghinon debatado sorata dinamartangia kita di Podoman, dinamartangia kita di Balian, dinamartangia kita di Pardalanan, di atas ni huretai manang na di dia pe. Asa anggia tutu unak putus hubungatta do debata. Jadi sadarion dinatabulus ari-ari ningulutta songon dia dohita makusipot tangyakta tu debata. Asa unang putus partalian na denggani do Jesus. Gano parima, gano partikian, gano pinganan, boy hita marhusip dohot debata. Adong sada kesaksian sian na tua-tua. Ido hibana songa nanggota ni horiatta. Molo tungadong apalan na perluhian si tangyak konokku. Molo martangia ngau. Dang buka pamangaku na ibana. Molo martangiang dibuga saroha kan nalo dotong marhusip-husip pamangani kan. Ala yang gimana mandok. Molo martangiang dibuga saroha dang buka pamangaku. Buasa songoni ini ko. Alana molo buka pamangaki di boto si polisi doa na hutangnya ko ni. Pasti doroi madam menghalang-halangin. Alai molodang muka pamangaki martangiang di bawah saroa, si polisi pedang di boto hanai roki. Hola nauma do debata na botosa. Bah, arong usail mo niya matok kapetong narak. Jadi mungkin arong do partikian di hita. Martangia kita rap dohot debata di bugasan hubungan na tung masay solhot. Dak pola buka pamangatay saat tangyak tay itu debata. Jala olo si pata molo martangyak kita. Nunga tamulay do denggat tangyangot. Ya. Mungkin manang namar suara na gogo, manang na suara sedang, manang namar husip. Olo do si pata dang marujuk tangyangi. Ala ni borat ni pangunjuna ni si pasahatot tatu debata di ugasat tangyang. Olo dang marujuk tangyangi alay gabe ilu do maraburan sian si malolo. Jadi didok di hata ni debata. Ditiki dang boy pamangatay lau mandok hata. Ton di porbadiama pasahaton na dibogasar rohatay tu debata. Jadi alan amanginang dihita salut nombege persejaranon sian ABM channelon sai di perbisuhi Tuhan mahita. Asa dapota tonde na bisu mahita tutu. Asa lamburju mahita martangya. Bahkan gabe na jugul martangya. Hata jugul di sonima tekun ya. Jugul martangyang tekun berdoa. Ido lapatan ni hata ni debata. Jadi songonima amang pendeta manukalit songonalus ni suku-sukun na pinasa muna di persejarata ari selason. Tuhan mendongani hita salut. Mau lihat tema di amang pandita sinambela nam pasaton persejarata imani hari Silasa. Sonari masuk maita di persejarata di hari Rebo, imana di patorang amang pandita Silitonga, suku-suku amang pandita. Ada dua di bagasan dua partikian. Musa jonjong gabe parhitentus si solhotna
ahadonona masa dina pajonjokon ibana gabe parhitian. Jala ahado amang pandita namasa outsura ibana dan jongjong gabe parhitian di luhung na sumirangi. Kupasa tami matu amang pandita silitonga mardongan. Smadita saluhutna. Moleate bisa ada suku-sukun na diuloni amang pendeta Yultrismen si Manukalit. Dia mau kadamang dok dainang naposo bulung na membagi rekaman video pelajaran sekolah sabata di Apaladikion. Sahat mahita di persejaran ima di hari Rabu. Na hita begi jala hita boto do sejarah kehidupan misi Musa. Sahala pemimpin na diutus di Bata na membuat bangsa Israel, bangsa Israel, siat tano Mesir to tano Kanana. Songo suku-sukun na dibayan ni amang pendeta si Manukalit. Songon dia do tarbahin ni marsiajar lau manguluhon akan na ditonahon di bagasan ayat mulai tajaha di Matius 5 ayat 44 dohot di Kolose pasal 3 ayat 10 tolu. Sebelum hita jaha ayat na diuluhon asa hita jaha di Tikion hita boto do adong sada pepatah namandok pengalaman ni sahalak gabila persejaran madi hita. Molo hita begi nakin hatorangan sian amang pendeta sinambela taringot tu si Henok mardalan do dewata. Alai adong dope sada na perlu hita begi manang na hita jaha di kehidupan ni si Musa. Nakin ngohopaboto tu hita bahwa Musa ima sada naposo ni Tuhan. Nagabe disuruh dewata lau memimpin bangsa Israel. Sian tano Mesir, to tano Kanaan. Saudara-saudara kedeholongan di bagasan Yesus Kristus, mulai tabereng memang hubungan ni debata, hubungan ni si Henok do debata, alai adong dope usolhot sian pengalaman ni kehidupan ni si Musa. Ima parbinotuan ni tabereng pertalian ni si Musa do debata. Jala di dalam di bagasan perjalanan di ngulu ni si Musa, kurang do parukilan naro tu iban. Maharoa. Hitabere Musa mulai tajaha ima sada pengalaman ni si Musa rap dohot ibotona dohot abang ima si Miriam dohot si Harun. Harun masa. Jadi mulai taberang kehidupan ni si Musa sada pelajaran na luar biasa do na perlu kita parwahon di bagasan ngulut taganuk marsada-sada. Damang do dainang dia muak kana poso bulung sada persejaran na perlu kita bereng di bagasan ngulutta. Kita jaha di 2 Musa 33 ayat 15 saat 20. Aharona masa. Dungi dinasi Musa mandok ibana. Molo solahu bohim mandongani hami unak pola togo hami sianon. Ima hatani si Musa. Aibihama botohon molo jupang arsi nirohan di hata di matam aurap dohot bangsoon. Dada alarap hita mardalan. Gabi marmulia aurap dohot bangsomo. Sian nasa bangso na di atas tanoon. Masada permohonan na dibayan si Musa di pasahat tu di bata. Jala hita bere Musa bahwa
ditiki perjalanan misi Musa na mabuan bangsa Israel. Maharota bereng na masa ditiki. Ima sada bahasa na sutabu dibigi si Musa, sian iboto na si Miriam. Bahwa memang adong sada nasodenggan dibigi si Musa tarengot ni nadirot ni si Miriam ima na iban si Musa. Alanak kosong ni sebenarnya dung dibigi si Musa ini Musa mambayan sada pangiduan tu di bata. Asa unang adong sada hukuman na dilon di bata ima dibayan tu si Miriam. Maka hidup masongnon. Ale di bata ang giyat manyan ampuni iban. Luar biasa bahasa ni si Musa na dibayan pangiduan tu di bata. Nang sumurong siyan barita ni si Miriam ni, ima si Musa halak na pinahata-hata ni si Miriam di panuburuhon di iboto na ibana. Ang lai adong do pangiduan ni si Musa tu di bata. Asa diampuni dosa ni si Miriam. Dia mo kadamang do dainang na dihalongan di bagasan Yesus Kristus. Sada persejarah na perlu hitabereng di bagasan ngulutta ganuk marsada-sada. Memang kami akan aposo ni Tuhan. Hucoba kami do sebenarnya mengulahon na denggan maradopon hata ni Tuhan. Ale adong kadangkala kami sebagai aposo ni Tuhan membain sada hata na sudenggan kemungkinan mangna pangalakon ni kami mungkin saja membain sada tersinggung tuaka luas narong di gereja. Alay adong si botota nataringot tu pengalaman ni si Musa na perlu kita boto. Nampe memang dihata-hatai si Miriam si Musa. Alay si Musa membain sada pangiduan do tu di bata. Kami sebenarnya sebagai apostol ni Tuhan. Martangian tu di bata. Robinoto dia keruasi na memang dihata-hatai na apostol ni Tuhan ni. Ale perlu do botoku manang hupabuah tu hita dia pala ditikyon. Jala molonung na hita boto sada halak na diurapi di bata. Ikon dinggan mahita membain sada ulaun na dinggan tu na diurapi ni di bata. Jala songni don waing di bagasan ngolutta. Sada kehidupan na perlu kita bereng kebiasaan jalan na ibain si Musa. Musa marpangiduan tu di bata. Asa iboto naon ima si Miriam. Diampuni dosana jala bui dimaafkan di bata. Saudaraku na bagasan Yesus Kristus. Dia muak kadamang dok dainang. Mono itajaha di buku Matius pasal 5 ayat 40 dot 48. Dibigi hamud Matius 5 ayat 40 dot 48. Dibigi hamud do hata namandok. Kolong marham tudongammi. Kosong matumusum. Alay ahamay do Jesus. Alay yaw mandok tuhamu. Kolong marhamu na tumusumuna. Tangyak ko kama akan na paburu-buru hamu. Sada pesan na di leon Jesus tuhita di sadarion. Na pabotohon. Asa hita holong rohata tumusukta. Nang pahita di paburu-buru. Molo adong suku-suku di hita dia para tikyon. Wah, pengalaman di bagasan kita sebagai halak Kristen.
Jala adong do haro pemikirata nang pehala paburu-buruta adle adong rencana ta untuk membalas. Dewata dang makaholong ya akan nasongoni. Jala Yesus do membain pesan ikon holong maruhamuna tumu semuna. Secara Kristen memang murah. Secara Kristen memang murah. Secara kita manusia. Alai tona ni Yesus na mandok tu hita ikon holong rohata tumusutta. Buat caranya. Tangakon iban. Martangi yang hita pangidohot tu dewata. Asa angkia di bagasan ahan na di bani mana tu hita. Tetap mangido hita asa diampuni dewata. Damang dok dainang hita ingot do pengalaman ni kehidupan ni Yesus. Alai sebelum hita pergi ima pengalaman ni kehidupan ni Yesus. Adong hita jaha musai di buku Kolose. Hita jaha di buku Kolose pasal 3 ayat 10. Aha madok di hita palatikyon. Masih paune-unean jala masih pasasan dosa mahamu. Jumpa marpakurangi nasada dopak donganna. Songon panesan ni Kristus di hamu. Songonima nang hamu. Pesan na ditulis Rasul Paulus na perlu hita ingot di bagasan ngoluta. Jala hita praktekon sebagai naposo ni Tuhan. Marsi paune-unean jala marsisean dosa mahamu. Jupang marpakurangi. Manasada dopak donganna. Songon panesan ni Kristus di hamu. Songonima nang hamu. Damang dainang di bagasan Yesus Kristus. Dakin ngau paboto tu hita ima ditiking ngolu ni Yesus. Hita boto diharorona na perjolo sebagai ima juru selamat di hita. Debata makahaulongi hita sebagai perdosa. Ima diutus Yesus Kristus nalau manesa sudia kadosata. Nampe memang sudi aka ahana di leon debata tibana di ulawa. Ahana dok debata tu tiki ngolu ni Kristus di ulawa na dengga. Nampe adong yaka sisiana bahkan mungkin aka prajurit na somar halmon di luha bahkan hala parisi. Jala sahama Yesus ima di hau pinur silang. Adong bahasa na keluar sian Yesus na mandok. Bapa ampuni manasida. Ala sol boto nasida ahana dulon ni nasida. Damang do dainang ahana perlu itaberang di bagasa persejarah tapalatikyon. Ima sada pengalaman kehidupan ni sosok tokoh na luar biasa na perlu di bagasan ngoluta. Ima Musa na poso ni Tuhan. Nang pedi hata-hatai iboto na ibana alemar pangiduan do imana tu Tuhan tangyang na tu debata Tuhan ampuni ibana. Songonido na dibain Jesus ditiki ngolo di mana nang pedi hau pinor silang. Adong bahasa na keluar sarupa ampuni nasida. Ala dan diboto nasida ane dulam ni nasida. Damang do dainang dia muak kana poso bulu. Sejarah tapalatikyon na pabotohon tu hita. Asa angkiat unak kolan na hita beki pengalaman na hita jaha taringot tu si Musa. Dohot ahan na dibain pengalaman na dibain ni Yesus tu hita. Ima palatikyon mudah-mudahan. Posdol haku dia mangdok dainang sudah hita na dong na membiki persejaran di Sadarion. Taringot tu suku-sukun na diulahon ni na didokon ni amanta pendeta si Manungkalit. Asangkiat pengalaman kehidupan ni Musa membain sada persejarah na denggan di bagasan nguluta Sadarion marsugot satu harolo Yesus na padualiron. Asa dengga kita membain pangiduan tu debata nangpe adong jolma di sekitar kita na paburu-buru ko kita
nang menganiaya kita, manang naahape na masa, tetap mahita marpangido tu di bata asang giat na sidape bui di pasu-pasu di bata di bagasan ngoluna. Om mana bui tarbenau taringot tu persejaran di hari Rabu, ima songon sahalak na luar biasa kehidupan ni si Musa, na itaboto na idok dihitai ma Musa sada uluan na daulat. Sayang giat manian di bagasan mulut kita praktekkon satu haro Yesus na padualion. Soalnya mana butar benau mandongan moleate. Pina satu pendeta semanukali. Mau lihat ma di amang pandita Silitonga na pasaton parsajarata di hari Rebo. Senari masuk maita di parsajarata di hari Kamis. Ima na di patorang amang pandita Sitohang. Suku-suku namang pandita. Isedo saunerion na makalukon tangiang pangodion sian hamuna. Baru ahado na mangambati hita laho martangiang ng saunario. Upasatami matu amang pandita Sitohang mardongan mauliate. Mauliate ma dia matapadita si manukalit nau mangalit tikyo tutu di hami lau mangalusi suku-sukun isedo saunarion na magkalungutom tangiang pangudian siya kamuna ahado na mga batiho lau martangiang ng saunari. Mauliate ma tapasahat na matapardengga basay nunga tayhuton na kaning aka persyajaran na uli na sitong jalan na denggan siya nakamatapadita lumobi siya na mula siya pamuhay pasajarata di pasajarata paunon ima na kaning uluan na nga dijaha aka na marukil di tangiyang. Memang toho matutuhita jolma di Portibion na manao nakasaluhut na hacit na dangol na bernit jala mungkin na sokal perlu sahali dohita ikut tutu martangiang tua mata debata songon i pasajarata pamuhay na kaning molo tarajumi do akan nguluon mungkin di na marale-ale hita na pe solhot hita tu ale-aleta alai ujungna saya dong do waktuna gabi marsirang ala yaka parukilat do akka perselisian. Jala mungkin di sadasiki gudang do hita mungkin mangulahon akka ulahon naso ramun naso hobar tulong mengeran Tuhani gabi mabai kita dau siat Tuhani. Jadi hata nasi ngotot tadi bagasat tikion ima ikut jugul kita martangiang holat tangiang do nabui pasai bainota tu Tuhani nasabu hita mardame sonang dohot debata suaksoni nang dohot dongata. Jadi asaido nakane isukun ima taringot tu namartangiang ia si Musa sahalak na posoni Tuhan na hebat jarna luar biasa. Gudang do tabereng di akka pengalaman ni si Musa titiki na manguluhon bangsa Israel taida di si tangiang pangudian tu bangsoi. Jadi marhide tangiang pangudian on tamado hita saluhut marguru tu pernguluan ni si Musa on taringot tu namar tangiang taringot tu namar sihohot dia dopan ni dewata takas taboto songo pasajarat te diari rabon si Musa on ima perhitian di bangsona taboto caritona di 2 Musa 32 ayat 31 132. Nah tadi dasiani songo di ayat 32 nuaik pe semat pamuati maruham mida dosa-dosa nasidai alai molos terbaen harus sesa nama dohot guarhu sian pustaha naung sinuratni merdosa bangsa Israel alai si Musa ro martangiang gomos tutuhani asa di sesa dosa nasida sapiarong gedok nakani molo so terbahen ale Tuhan
haruse sama doho guarhu sian pustaha naung sinuratni. Artina damang do dainang tangiang pangudianon omma tangiang nomor situ tu naros ya bagas rohani na posoni Tuhan namar guar si Musa dangi peduli ho di mana nguluna sendiri. Dangi peduli ho di mana diri sendiri. Humokop bangsoi rela doi mana medok tukse sama guar husianaha. Sian pustaha naung sinurani. Sonari merhite na posoni Tuhan si Musaon buhado hamu do tahu. Buhado damang do dainang akan manaksihon apen batak ministrion. Taringot tu namar tangiang. Tohoro tutusong naroknya kapadita tenak kaning padita sinabela, padita silitonga, padita takbulun, padita utasoit. Ima taringot tu namar tangiang. Gudang du halak martangiang, mangalupit tangat tutu. Ipa uduk rohana, marsinggang, udul, jongjong. Jala gudang don martangiang. Di dia ke imana marah, maringanan. Alai sonari, isir do natatanyakon, holak kita do, manang, taingok do dongata di bagasa tangyangi. Jadi marhite pengalaman ni si Musa, unang mahita holan maka perlu dirita. Alana idok nakaning dison. Si Musa di bagasan penguluan na, taringot tuna martangiang, marsi hohok di mana dia rupan dia bata mananyaku sa luhupna. Songot contoh, ditiki mauas bangso Israel. Martangiang di mana kau mesti debata asaboy minum bangsoi. Paduahon di hatiha rapar nasida. Songon atar surat di opak Musa 10 ayat 21-22. Dohot hatiha di bagasa pakirimon bolon nasida. Suasoni jaka peristiwa-peristiwa na asing. Jadi lapatanna tangiang pangordiani. Ima tangiang gabe pasu-pasu di diri sendiri lumobi jaka dongan. Sonari mula may tanak itu suku-sukun lau mangalusi suku-sukun on. Ise do saunarion na magkalungutot tangiang pangodia siya kamuna. Molo taparatatehon do suku-sukun on tu dirita di tika martangiang. Ise do na magkalungutot. Alus na molo songanaw sa diri boy do dohonotan na magkalungutot tangyata ima keluarga ta sendiri. Songoninang pasangat ta sendiri. Isi pasangat taon. Inata dong saripeta. Ripeta. Solinang akayana kota. Akana boruta natulakta. Gudang do na magkalunguton tangiang pangodia sa kita. Suaksoni nang akali-alita. Suaksoni mungkin siya tikyon sian apen batak ministrion ano udah magkalungutot tangiang sa kita. Dia ka parukilan na, dia ka pakilalan na perlu dipergugui ya maghitangian. Suaksoni na kita na rong akaparhala doon na kapadita, tong do perlu kita tangyang mas tangyang. Ihalungut to. Mungkin songonaw sa diri, perlu tangyakon ni padita sinabelaw. Asalam dengan mengulang-ulang tohonan na Tuhani di bagasan pelayanan di hapadita no. Soksoy na padita halam siar silito nga, padita dari takbolon, padita utasoy, padita si manukali, padita purba do suli tatahena sohogwari. Perlu do ihalungut to kita tangyang mas tangyang. Alay, suku-suku na mangihuk mo se, aharo na mga batiho lamar tangyang, sonaryon. Aum mada nagabisa da masalah. Budang dohita di bagasa tikyo martangyang, songon na sopos rohana tangyangi. Alaniaha, pangabatina ima sada gaor pikirata. Paduahon, taingok dosa-dosa na sesa Tuhan ilope. Patuluhon mukuna mga badi tangyangi, ya. Tapi ala na ribut-ribut, adong na berbedai. Gabe sar-sar sudia, akka pikiran, gabe adok pamikirata, tang matoho bena martangyango. Umagom ma pinasik, umagom ma unang martangya. Ganggu rohatta. Ganggu roha, gabe dang dong be. Giot ni roha, lau martangya.
Jadi ido songo contoh na mga bati kita lau martangiang sonarion alanya ka pangabat-pangabati na hupasa na kaning dosa akka haguturon akka hitsa-hitsa akka leseng-leseng ima mungkin nagabi sada penghalang dihita lau martangnya. Jadi alani damang do daina sudet ahe akka ama ina nan yang longan di bahasa Yesus di bahasa tikio. Taingok ma si Musa iba ni mana do tikina iseaho do dirina marsiho ema tu debata jala totong do imana porsehat tu debata porsehat tu Yesus na boy mangalian alus ni tangia tunggu dape akka batabat naro di bahasa permulat tahun. Jadi persiajaran nauli dihita di bahasa tikio totong mai tamartangia songo na tersurat di 1 Tesalonika 5 ayat 10 pitui tong mahita martangyang jugul mahita martangyang alatangyang ido na sada huaso na mga liat gugu dihita di bagasa permata. Jadi sonima pasyajaran di hari kami son na boy hupasahat mardongan mauliate. Mauliate ma di amam pandita sitohang na patorakon par sejarata di hari Kamison. Senggia mahita lamburju namar Tuhan di bagasan goluta. Sonari tabegema rimpunan di parsejarata imana di pinasahat amam pandita purba. Kupasat tami matu pandita purba mardongan mauliate. Mula tema di amang padita semanuk kalit nang pasaton partikenon di nala pasator punan di persejarata di persejaran paunoponon. Ngatung bagasnya di patorang naposon di Tuhan, bado tutu namarukil di bagas satang yangon. Ay patorang naki basong dia si Daniel si Henok nang songon ni naposona si Musa. Talingo ni namartangiang dang namarukil ale ikotong do di jugulhon so padok nyang padita otosoy naking so padok nyamang padita sinambela ikot di jugulhon namartangiang nang mahita solo situtu di debata asa dibaheni ganu parukilon naso panagaman rohatai totong manatat di bana tudos songo bunga nauduk dopak matanyari buam masadok lungun ni roham las ni roham arsakmu lomos ni roham dot hirim ni roham diadopan ni debatam marhite tangiang dang nagabe boratan debata alani hita jala dang gabe loja imana alani hita alaibana do na mamilangi o di simajujungta dala dang sipangatoi di akka lungun ni anakna. Rohana nagok holong di dungdung parukilota nang marhite pakkatayota ujuhita patolasoni di ibana. Damang dainang debata dang marnaluja manangihon jala dang na hurang tinggil parbinigyan na dang na hurang gajang tangan na nalamadungduk kita. Jadi damang dainang jay marukil mahita di bagas at tangiang tapagogo matamiang tajugul hom matamiang. Sada kutipan ni Sister White madok kosongon partalian na jongjong di tonga-tonga ni debata dohot ganuptod di tung sumurong jala sundinggan. Sahira dangadong betod di naasing na makulungut to pangaramotion na. Dangadong tod di naasing na tunasida iba na mga lumehon anak na sasaday. Damang dainang ngatung takas be songo dia balgani holong ni debata di bagasa parngulota tung songo dia penamasa asabuhi ta tong tutu tajugul hom martangiang asabuhi ta taruli pasu-pasu asabuhi ta dapat pasu-pasu di parngulota omma songo ripunan ni pasairata di pasajarah paunoponon mardongan mauliate Mauliate ma dia pandita purba na membain rimpunan di bagasan saminggon ima di parsajarata. Sonari asa tatutup parsajarata tapangido ma kada dini amang pandita sinambela tangiang panipuli. Upasa matu amang pandita sinambela. Atau tapasada marohatta martangiang mahita. Maulate malay Tuhan debatana marhabang sa di surga
sian saluhut pasu-pasum dihame diarion nungale Tuhan dipakihami partikianon laho manulikit sian hatam nabadia. Tuhan diaka parukilon ni pernguluan nami, disalut akka sidalanan nami, disalut akka usaho. Nunga hubegehami ale Tuhan, sungon dia akka naposom na marukil di bugasan tangiang. Songon si Daniel, si Henok, dohot si Musa. Diajari hatamondo hami ale Tuhan, songon dia do sikap nami martangiang. Asa boy dia turhok kami ale Tuhan, dina marsinggang, dina kupilit hami nganan na dumenggan, alay molo dipartikian, dia kainganan na suding. Dangadong boy hami marsinggang, alay huboto hami do, siya nakahatam na badiya, dangadong naholip siya na depanmu. Di banua ginjang, di banua tonga ng di banua turu, ditatap hodo sa luhut na ale Tuhan. Atong digano partikian, ajari mahami, paingot mahami, marhiti ton di porbadiami, asa martangiak hami ale Tuhan. Asa marhusip hami tuho, asa anggiat gumodang niyan ale Tuhan, pasu-pasu jalo nami siyan na depanmu. Jalanggiat mahami gabe ruas ni huriam na jugul martangiang. Tuhan, dia kaari-ari na hubulus hami, malatunggalepe hami ale Tuhan, kurang hami martangiang, alay tujulanon dongani mahami, asalam jugul hami ditangiang, asalam godang ale Tuhan jalo nami pasu-pasu siyan na dopanmu. Mula sama Tuhan, linaong manakas parsiyajaranon, dipasahat akan naposom, pendeta manukalit, pendeta hutasoit, pendeta tapubolon, pendeta silitonga, pendeta sitohang, pendeta purba, dohot naposomon. Tuhan, lumobi ma diaka natumangihon parsiyajaranon siyan ABM channel. Pasu-pasu manasida sa luhut ale Tuhan. Tungot suma pasu-pasu pardagingon asa sehat margogo mangulahon-ulahon sigano pari. Sunganido pasu-pasu naniulan ni tangan nasida di balian ng doh diuta. Asa dapota nakapasu-pasu na marlipat ganda le Tuhan. Usaha di jabu di pasar, di ladang manang di balian, di kantor, di sekolah sebagai guru mengajar, di klinik manang di rumah sakit akaparawat, nang karejo di perusahaan. Songanido na mambayan bisnis sendiri. Upasahat kami matu depan oleh Tuhan. Asa dapotan dia ka pasu-pasu na sumurong. Lumobi male Tuhan pasu-pasu partondion. Asa tongos sama tondi perbadiami. Lam tuguha persanami ditikin na parpudian. Asa sahat nang diharoro ni anakmu Yesus Kristus na padualian. Toktong kami dibugasan na persen na mangulo. Asa radiha mi oleh Tuhan. Di nalaho paitehon harorom na sokali. Pinuji mahwali Tuhan, siyan salupa supasumi, sesa dosa pangalusun nami. Say lamar sangat maho di habang sam na bali. Lamar pasu-pasu mahami di ngulus si ganopari. Disambaho kami matang yang lamot to depan mali Tuhan. Marhite guarni anakmu, Jesus Kristus, Tuhan si palua kami.
Amen. Amin. Mau lihat tema di amang pandita sinambelaan membentang yang panipuli di parsajarata. Tuhita amang dainang na hinaholongan namin di bagasan Jesus Kristus. Kami mendok muliate saluhutna na mangihuton advent batak ministrion. Seanggia ma debata mamasu-masu hita saluhutna. Tarlumobi na poso ni Tuhan, maulete godang matuhita saluhutna, na mambayan tiki, mabayan parsajarata, parsajaran sekolah sabat. Songon upasa dihita, tinaba hau toras, bay sopo di balian. Luhut mahita gabi jala horas, say tiurma pasarian. Matutu. Nidurung ma sipaitok, las dapat pora-pora. Molodung debata ma masu-masu, sude mahita mamora. Matutu. Matutu. Patolu halihon. Obu do japulan na didandan parsalon. Horas mahita sude debatado parsauran. Horas mahita saluna. Matutu. Matutu. Oras. Oras. Oras.